everyone, welcome back to my YouTube channel. So ngok Deeplina Vlog sokké appíngém kumríksudung, odokké silo ngo gíyé Janjibopé, ngoluk doludé bélíng ayém da agoddo, odokké émpigela ngo ekbar kosin gíkumang, odokké silo ngo gíyé, odokké dotgang sin dung émdak, odokké démíng katel tela Janjibo kapidakji silo ngo kabeyé, excited lagdak, odokké aíké ané abudok oko jaga gela sin ngo kangkumang gíkumang, odokké bélé ngoluk jaga dé émdak, odokké to silo ngo bolop gíbeyé ko aipé mépodung. Bulumpak bolo otamdak, odokké ngolum sogíng otak, odokké silo gíbeyé aipé mépodung. Pakko minné yékubo guys, odokké supakpé ngo bolop gíkumang, odokké silo gíbeyé. Odokké lé ngoluk gína pénané gari dé. Yayé bí dotgadém kayé émna, odokké yayé bí borakku bonna sé. Yayé bí odokké Hi. Hi. Tata. Tata. Tata té. Tata. Miné tanié doludak, émpila domap dumala odokké samra bigela supak dora sumo tu bona appíngé. Ajjok jirai supoyé, mittu sin kidak. Jirai supo. Kangkítoka odokké side kírí sépé tukuri dé kapé kangkanla duji aipé kangkandak. Appun kírí sein kangkan kangkano pundak, ngolukké kírí to aimang besi ko petto bulu. Ai soda odokké appun bulu sin ori dak bulu aipé kangkanla dung, kangkítoka aipé kangkandak. Odokké sok Bogibeel sok duksak lagipé mílo aipé kokkaidak, kangkanodak. Odokké dukla dukla sémpé gídak do odokké Sisi Gorgor mondir ém pato kangkítoka, aipé kangkanla dung mane asi aralo dungkang émnam dé. Supak accha kamang, odokké émpidak gomsin asi aralo dungkang émna ludak bonna, kangkítoka. Okkai yumrang ola okkai ladung kangkíto mondir dé. Odokké sé kangkítoka Matmora side dé, asi sé aipé okkai dubong botta dubong, édílai sém bitpendibo pare Matmora bém aipé posokanla dung kangkítoka, aipé Siang kanda kangkíto direct Matmora dopé, Matmora tagat kírí dopé oka billen pémílo ako akoddo bijostolen ko pémílo direct bitpangam bomye kangkíto Bulughar koropé tokala dung direct Matmora. Janji RK bopé, odokké tagat kírí dopé, appudé adai pagi bona, sé bulu. Kayuma. Kashmiri. Ngokké. Nombita.